wazifumu lero ndabwera ndi nkhani yakukuzana ndi anyamata awiri aku Malawi amene amafuna kuphana chifukwa cha 20,000 rand. Anyamata amenewa mayina awo ndawa Yusufu komanso Alan. Yusufu anamwirana Alan kuchoka ku Malawi ku Blantyre komwe uko ku England kuti Alan tabwera kuno zese mwayi. Atafika Alan, Yusufu anamulandira bobo, anampezera ntchito Alan. Ntchito Alan anayamba wakhala kugwira ntchito kuyambira mu chaka cha 2021 mpaka na mu chaka cha 2026. Ndi bwana wake amafuna abwerere ku dziko la kwawo mu chaka cha 2026 pa 28 March. Ndanamuza Alan, uziwa chani, ndakhala ndikugwira nawe ntchito limodzi bwino, ndimafuna ndikuthokoze, ndifuna ndipase ndalama yokwana 20,000 pofuna kukuthokoza chifukwa choti iweyo unali wa ntchito wabwino. Anati okay chabwino. Atapita ku nyumba, Alan anamuza Yusufu kuti bwana uja afuna ndipase ndalama yokwana 20,000 chifukwa chakuti iyeyo akupita ku dziko la kwawo. Kenako Alan anamuza Yusufu, pa 20,000 epo nditenga 5,000 ndikupasa iweyo chifukwa choti iweyo ndi amene unandipezera ntchito. Alan anapitanso ku ntchito kuja. Atafika ku ntchito kuja, bwana uja anatumiza ndalama ija kuntumizira Alan. Alan akubwerera ku ntchito kuja anakumana ndi anthu anapanga kidnap, anapitisa ku chinyumba chosatha, anayamba kumumenya, tipase ndalama. Kenako Alan analodabwa, aizwa bwanji, anamumenya ye mpaka anavomera zonadi ndalama inde ndili nayo, koma chonde ndilole ine ndipase 15,000 chifukwa 5,000 iyi ndimafuna ndikampase nzanga Yusufu. Ndinamulonjeza kuti ndimpasa ndalama imeneyi, ndikapandosa mpasa aona ngati ineyo ndadya. Chonde akuluakulu ndikhululukireni, ndiloleni nditenge 5,000 iyi. Anthu aja anamumenyabe, komano mmodzi mwa akubaja mtima unamugunda. Munthu mmene akuyankhuliramu zikuonesa zoti amamukonda Yusufu, komano Yusufu watiluma kuti ife timpange izi. Anamuchosa Alan komanso chisalu chimene anamuyika. Kenako anamuza chilungamo, uziwa chani m'bale, izizi watiluma ndi Yusufu ndamene anatiuza zoti iweyo uli ndi ndalama, ndi mmene wayankhuliramu ukuoneka zoti iweyo umamukonda Yusufu. Uziwa chani, ife sitikubera, iweyo ngotipasa 5,000, 15,000 tenga. Anati okay chabwino. Anapasa 5,000, iye anatenga 15,000. Atafika ku nyumba, Alan anamufunsa Yusufu, tsono m'bale, zimenezi zimene wafuna undipange zona, wafuna undipange chipongwe? Anatenga zovala zake ndi zinthu zake kuchoka ku nyumba kuja. Ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti ena ake mutengepo phunziro. Akuluakulu, munthu akakulandirani ku John wapezerani ntchito, ndi bwino kuchoka pamalopo kuwapeza lumu yanu osamakakamirapo. Chifukwa choti anthu ena ake akakuona kuti zikuyendera, anakutumiza kuno, anakulandira zikuyendera, samamva bwino, zosalira zake angathe kupanga ndi chipongwe. Fa anthu kumudziko amanena adati ndi anapita kalekale kumeneko koma alibe kena kalikonse. Taonani uyu angopita kompano, ali ndi chinyumba, ali ndi zakuti, amayiwala zokuti mwayi ndosiyana. Ndi anthu aja akamva zimenezi zosalira zake amapanga chipongwe. Chifukwa life ya ku John ndi yampikisano. Ali ndi chani ku Malawi, tangoganizani. Alan anakafa chifukwa cha zinthu zozizira. Ndakuluakulu chonde khala nosamala ndi manena akuyambira kale, osakhulupirira munthu. Nkhani imene bwana naye lero ndi imeneyi.